welcoming the Elohim. The planet, the Elohim. Yes, thank you. Are you happy? Can you be more happy than now? No. Happiness is a binary system. You are happy or not happy. You cannot be half happy. You cannot be 90% happy. You are happy or not. Feel it. It's very interesting exercise. Sometimes we have, everybody in life have up and down. When you wake up and sometimes feeling a little bit down, everybody. It happened to everybody. Whenever it happens, can be morning, usually more afternoon. You sit down and you just ask yourself a very beautiful question. Am I happy or not? Then when you do that, you talk to your supraconsciousness. And you have to wake up the little snail. Because most of the time, we think. And the most terrible question, why? That's the most depressing question you can have. Depressed people, deeply depressed people, they always ask, why? It's poison question. Why I cannot sleep? Why it's happening to me? Why I don't feel good? All why are poison. The good question, am I happy? Am I? This is am I. It's completely different. Why push your brain to question, to think more? Why? Why? But when you ask, am I? So there's a brain say, I cannot answer that. And then you can feel suddenly, feel. Because thinking can never bring happiness. Never. But when you feel, it naturally comes. So when you have a big down, when you feel, oh no, life is terrible, I need some alcohol, I need a drug, I need a sleeping pill, you say, am I so unhappy? And you look outside, beautiful trees, or people walking in the street if there is no trees, or buildings, even a factory. You look, and you ask, am I so unhappy? Then that brings you now. Because it's present. Am I so unhappy? Am I happy? And the answer is, I am. I am.
when you say these two magical words, この魔法の2つの言葉を言うときに I am, 私は you feel. 感じるようになります。 You feel now, 今を感じるんです。 here. ここ。 But you ask why? でもなぜという質問をすると You talk to the past. 過去に話しかけて Why? Meaning, what created this bad feeling? So you travel in the past. この悪い気分は何によって作られているんだろうということを言うときに過去に旅することになるわけです。 You understand the difference? この違いを分かりますか？ Why automatically you can travel? It's because 10 years ago I had this problem. なぜと質問した瞬間、もう10年前とかの私こういう問題があったんだなというふうに旅することになるわけです。 And you quit the present. そうすると現在をやめてしまうわけです。 You leave the present. 現在からもう去ってしまうわけです。 It's because yesterday somebody told me this thing and it affected me. You're not now. 昨日も誰か私にこんなこと言って私に影響を与えたわ。もう今にいないわけです。 It's because when I was a child, my father was terrible with me. これはもう子供の時お父さんが私に悪くしてもうそのせいだっていうふうに。 Why always bring you in the past? なぜという瞬間いつも過去に連れて行ってしまうんです。 So this word you must completely remove from your vocabulary. ですから自分が持っている単語の中でなぜということを完全に消さなくてはいけないんです。 For being, もう存在するために、 for happiness. 幸せのために、 You can use it for science, もう科学とかで使えます。 for research, for... 何かリサーチしたりとかではいいです That's か？ very different, それは全く違うものです。 but not for happiness. 幸せのためにはダメです。 Happiness cannot fit together with why. 幸せというのはなぜということと一緒に合わせることができないんです。 Why I cannot sleep? なぜ眠れないか。 You cannot sleep. そうすると眠れないんですね。 Why I cannot have orgasm? オーガズムなんで動かない You か。 cannot have そ orgasm. うするとオーガズムは It's the same. Why I cannot feel meditation? 瞑想でなぜ感じれないのか。 No meditation. 瞑想はできます。 Because why is thinking? なぜならなぜというのは考えです。 And thinking is always そして考えはいつも past. Always. いつもです。 And depressed people always try to find a new reason, new explanation. その And 人たちはいつもその理由や説明を探し出そうとします。 sometimes for hours and hours repeat the same thing. They always have the illusion の時にはもう何時間もですねそれを探してもういつも幻想を持ってるわけです。 that by thinking more and more about their depression, 彼らの鬱に対していつも考えてるわけです。もっともっと they will find それで探そうとしてるわけ the です。 real reason. もう本当の理由を探そうとします。 Maybe I miss some vitamin. なんかビタミンが足りないんじゃないかと。 Maybe I miss some nutrients. なんか栄養が足りないんじゃないかと。 A lot of people are making money with that. もうそうやってたくさんの人たちがそれでお金を稼いでるわけです。 You're depressed because you don't have enough magnesium, あなた落ちたもうマグネシウムが足りないんだ。 not enough vitamin C. ビタミン C が十分ではない。 No, your body is too much acidic. あなたの体はもう酸性すぎじゃないですか。 And all this bullshit you find on internet. もうこういう馬鹿げたこと全部インターネットで探せます。このクソのようなこと。 The only thing which makes you depressed あなたを唯一鬱にするものは is why. それはなぜっていう。 You have everything you need in the food, in vegetable, meat, eggs. If you eat normal food, there is everything. There is no need for extra vitamin. 食べてるすべての食べ物、野菜や卵や肉の中に普通の生活の食事の中にすべての栄養が入っていますから、それ以上のビタミンはいりません。 Elohim didn't create us to eat pills エロヒムは私たちがそのピルを飲むように作られたわけではない。 or supplements. またはサプリを。 Elohim created us and vegetable and fruits and animals with everything inside. エロヒムはフルーツや、動物やすべて私たちが必要なものを作ってくれました。 You have everything you need in food. 食事の中にすべて必要なものはあります。 But by trying to find something missing, why? 何が足りないかというのを探し出そうとする
なぜということによって、 And then another why. でその次のなぜが出てきて、 And people are unhappy forever. そして永遠に人々は幸せがないわけで If す。 you stop asking why, ですから、そのなぜという質問をやめてください。 you are now. あなたは今にいることができるんです。 If you have an orgasm, で、オルガズムを得たければ、 you don't ask why. オルガズムを得たらなぜというふうに聞 For, かないでしょう。 for those who are lucky enough to really have a great orgasm, you don't want to know why. ラッキーなことにすごいオルガズム、いいオルガズムを得れる人というのは、それに対してなぜという質問はしません。 Can you imagine? Why? そういうことできますか？オルガズムってなんでだろうって。 So stupid. とてもバカです。 And it stopped immediately. そうするともう突然止まってしまうんです。 You just feel and enjoy and fly. 感じて楽しんでもう飛んでいく感覚です。 Same when you fall asleep. でも眠る時も同じですね。 When the brain wave go down at the limit, there is a beginning of sleep that if you are very conscious, you can feel. 眠りに落ちる時にもう直前までこう脳波が落ち着いている時に You can feel that you are falling asleep. もう眠りに落ちろうとしているんだということを感じれます。 If you ask why, そこでなぜ finish. 終わ It's finished. りになります。 When you do meditation, 瞑想する時も同じで、 if you listen to my cassette of meditation, the cassette is finished, CD, もう仮説は古いですが、私は MP3, 瞑想 CD や MC を聞いていて、 you listen, 聞いていて、 you feel, why? Finish. Forget it. 質問するともう終わりになります。そんなの忘れてください。 Don't waste your time meditating if you ask why. 瞑想するのに時間を浪費しないでください。 Happiness, 幸せとは no why. なぜという質問がないわけです。 You feel 感じるんです。 and you enjoy. で、楽しみます。 So if you feel not perfectly happy now, で、今、完璧に幸せっていうふうに感じなければ、考 you're thinking. えてるわけです。 If you stop thinking 考えを止めれば、 right now, 今この瞬間、 right now, 今この on your chair, この椅子の上に、 front of me, 私の前で、 far or near, 近くても遠く座ってる人でも、 if you feel 感じたら、 now 今を感じたら、 is the most happy time of all your life. 人生で一番幸せな時間になるんです。 Why? なぜですか？ No! No, why? Just feel it. ただ感じるんですね。 Just feel it. 感じますから。 But the brain automatically, why it says that? 脳は一応 Why now is better than before? なぜ前より今のがいいかという質問をしてしまうんですね、脳は。It's not better than before because you ask why. なぜ今の方がいいかというと、あなたがなぜと聞くからです。 Try for just one time. 一度やってみてください。 Now. 今です。 Exactly now. もう今です。 When I will move my finger down, 指を下に下げたら、 will be the happiest moment of your entire life. もうすべての人生の中で一番幸せな瞬間になります。 Okay, ready? いいですか？準備はいいですか？ At 3, 3、 don't ask why. なぜと聞かないでください。 If not, you will say, well, it was funny. No. 1, 1、 2, 2、 now. 今。Feel it. 感じます。 Right now 今この瞬間、 is the happiest moment of my life. 私の人生で一番幸せな瞬間です。 It can be for you also. 皆さんにも同じです。 If you stop asking why, なぜって質問をしなければ、 why Maitreya can and I cannot? マイトレアできるのに何でやらなきゃいけないんだろう。 Thinking. 考えです。 Feel it. 感じてください。 It works even with the most depressed people. もう本当にそういううつの人でも感じることができます。 If some people among you have experienced depression, うつを経験したこの中で人がいたとしても、 you remember 覚えてるんですね。 when you wake up, 朝起きた時に、 because you sleep a little bit. もう少しでも、うつでも少しは寝るんですよ。 Every morning, very depressed people, 毎朝とてもうつになる人は、 they wake up 朝起きて、 for a few seconds. 数
They feel, wow, I feel good. 気分がいいわ。 My depression is finished. 私のうち終わったんだ。 And then they get up and it starts. 始めるんですね、考えを。 Why they feel so good when they wake up? 朝起きた時なぜ気分がいいかと。 Because when they sleep, it's the only time when they stop thinking. なぜ起きた瞬間気分がいいかというと、眠れる時だけが唯一考えが止まった瞬間だからです。 So suddenly the brain can rest a little bit. で、突然脳が少し休めるんですね。 And they wake up and say, wow, で、起きた瞬間はって、 finish, no more depression. もううちは終わったと思うんです。 Tonight I will not need sleeping pill. 今晩はもう眠る薬なんていらない。 I don't need medicine. 薬はいらないし。 For 1 minute, 2 minutes, they are like that. 2分ぐらいはそんな感じで。 Only because during the 4, 5 or 6 hours they could sleep, the brain didn't have why. なぜなら5、6時間眠れて脳がなぜって質問をしないからわけですね。 So why is a poison ですからなぜというのは毒です。 in everything you do in life? 先生が行うすべてのことの中で、 Feel is a treasure. でも感じる感覚というのはもう宝です。 Why infinity? なぜ無限ですか？ Why Elohim? なぜエロヒムはですね。 Why am I alive? なぜ生きてるんだろう。 So it's poison everywhere. もうあらゆるところで毒があります。 Feel. 感じるんです。 I am alive. 私は生きている。 I don't want to know why. なぜか知りたくはないし、 I am happy. 私は幸せです。 I don't want to know why. If I try to know why, I lose my happiness. なぜっていう理由を探すともう幸せはなくなります。 I have a beautiful orgasm with a sexy partner. I don't want to know why. セクシーなパートナーと美しいオルガズムを得たわ。でもなぜっていうには知りたくない、ありません。 You are in love with somebody. あなたは誰かと交友して、 The most stupid question. 一番馬鹿げた質問は、 Why you love me? なぜあなたは私のことを愛してるの？ If a girl tell me, why you love me? 女の子いつも私に聞くんですね。なんで私のことを愛してますか？ My answer is, no, I don't anymore. 私の答えはもうこれ以上ないよ。 Why? なぜって聞く。 Because you ask why. なぜそんなことを言うの？なぜならあなたがそう聞くから。 You love? 愛というのは、 Don't try to understand why. なぜって理解しようとするもの Feel. 感じるものです。 Just feel. ただ感じるんです。 You love life. もう生命を愛してますね。 Depressed people will say, why you love life? でもうちの人たちはなんで生命を愛してるのかって。 There is no reason to love life. There is no reason to be happy. 幸せのための理由はないんです。 If you, 生命を愛するための理由はないです。 if you need a reason to smile, もう笑顔の理由を探したら、 you don't smile. 笑顔が残念。 Why are you smiling? People tell you sometimes, why are you smiling? たまに言うんです。なんで笑ってるの？ For no reason. 理由なしでです。 Why are you laughing? なんで笑ってるの？ For no reason. 理由なしでです。 They want a reason because they say, why? Why? なぜ質問しているので、その理由が知りたいわけです。 Why the Elohim created life on earth? なんで地球にエロヒムは生命を創造したの？ I don't want to know. そんなの知りたくありません。 I'm happy. 私はただ幸せです。 Earth is beautiful. 地球上は美しいし、 You are beautiful. あなたは美しいし、 We're happy together 私は一緒に幸せで、 because we don't ask why. なぜならなぜって聞かないからです。 Happiness is in your life 幸せというのはあなたの人 in 生です。 the infinite succession of now. 今の無限のつながりです。 You feel when I say 1, 2, 3, now is the most beautiful time of your life. 私が1、2、3で今を感じた瞬間に人生で一番美しい瞬間になるわけですから。 For 1 second. その1秒だけでもです。 But don't stop after 1 second. でも1秒後にやめないでください。 Next second also. その次の1秒も同じです。 And next second also. その次の秒も同じです。 No need for stop. 止める必要はないんです。 If you stop, it's because suddenly you ask why. で、止めるのは突然なぜって聞くからです。 You stay happy in an infinite succession of now. その幸せの状態をですね、無限に続けていくわけです。 In happiness, 幸せの中では there is no past 過去もなくて and no future. 未来もないです。
There is only now. 今だけが存在します。 If there is only now, 今だけが存在したら、 now is eternal. 今というのは無限です。 Now is eternal. 今というのは永遠です。 Do you feel that? それを感じますか？ If you feel this happiness for just 1 second, 1秒だけでもこの幸せを感じたら、 then I ask, why, for the first time, why stopping? なぜ、私初めて皆さんに質問します。なぜそれを止めるんですか？ Continue, stay like that. その状態を維持してください。 You just keep this feeling この感覚を維持してください。 slowly, ゆっくり、 kindly, 優しく、 and laughing. そして笑いながら。 Because this happiness makes you laugh. なぜならこの幸せはあなたを笑わせます。 You cannot laugh and ask why. 笑いながらなぜで質問はできませんね。 You know, some people, I'm sure everybody experiences what we call fou rire in French, meaning crazy laughing. もう狂ったような笑いというのをみんな経験したことがあると思います。 You know, when you start laughing 笑い始めると、 and you cannot stop, 止められなかったりします。 and you cry and you want to say something and you want to stop, but you cannot speak, you cannot stop. Huh? That's a good feeling. You cannot talk. Why? Because you cannot think. You cannot think. The laughing is so big that and you think, I need to calm down. No, you continue to laugh. This is the most beautiful, one of the most beautiful things which can happen to you. As the Buddha. Laughing. You cannot think and laugh. If something makes you laugh, you cannot say, this is funny. I will laugh about it tomorrow morning. Impossible. It's now or never. Orgasm also. Oh, good orgasm. No, tomorrow I will have it. Good meditation. Wow. No, I will stop. I will do it tomorrow. No, now. In the eternal now. One question. Do you feel eternity? Do you feel it more now than 10 minutes before? When you feel infinity, you feel it all the time. And infinity is love. When you feel love, you feel it eternally. When you feel compassion, real compassion, the feeling to laugh and to make everybody laugh. You feel it eternally. You want to make all the planet laugh. That's our mission. That's more important than spreading the message of Elohim. Because that's the only way to save humanity. Meditate 1 minute for peace. It's not serious. I see sometimes Raelian, they meditate 1 minute for peace. Laugh. You will attract more people to meditate with you. They will come to you and say, why are you laughing? They ask, why? You see, because I'm not asking why. Because I am peace, I am love, I am infinity. Because I want everybody on earth to be peaceful, full of love and compassion for everything alive on earth. And this is now. Feel the now inside you.
にいる今の感覚を、今という感覚を感じてください。 Touch your heart. 自分の心臓を触ってみてください。 Do you feel it beating? 感じますかこれ？ Feel it. If you cannot feel it, touch the neck 心臓の or 鼓動を here. 感じますか？ Any place you can feel the heartbeat. 鼓動を感じる場所、どこでもいいです。 You should be able to feel it everywhere. もうあらゆる体の部分で感じるべきです。それを。 So now, で今では what is the most important heartbeat of your life? 人生で一番重要な心臓行動とは何ですか？ The one 1 year ago? 1年前の行動ですか？ The first one when you were a baby? 赤ちゃんの時に一番最初の行動でしょうか？ The last one, the day you will die? 死ぬ時のその最後の行動でしょうか？ What is the most important heartbeat of your 行 life? 動でしょうか？ Now, of course, if it stops, it's finished. No more image, no more sound, finish. So the heart is more intelligent than you. 心臓はあなたよりももっと実践的です。 Think about your heart, feel it. 自分の Don't think. ことを感じてください。考えてみてください。 Always feel your heart. いつも自分のことを感じてみてください。 And when you are not happy, あなたが幸せじゃない時、 the heart is wondering, why am I beating? その心臓は考えるんですね。なんで私は行動をしてるんだろう。 Depressed people always say, why am I alive? で、うちの人たちはいつも聞くんですね。なんで私は生きてるんだろう。 Why am I breathing? なんで私は呼吸してるんだろうと。 They ask why. 彼らはなぜって聞く。 And they kill themselves. そして自殺したりしま If す。 they stop asking why, そのなぜって聞かなければ聞くのをやめれば、 feel your heartbeat. 心臓を Magic. 感じるでしょう。 It never stop. で、魔法のように決して If you 止 stop, まることない finish. ものですが、止まった瞬間もう全ては You're breathing. 呼吸も You don't need to think about breathing. 考える必要はないです。 When you sleep, 寝る時も you don't say, I must breathe. No. 呼吸しなきゃっていうふうには言いません。 Your natural intelligence, natural order もう自然秩序、自然的な自然にそれは行ってるんです。 take care of it. 自然の知性が提携してるわけです。 You don't think about breathing. その呼吸のことなんて考える必要もないです。 You don't think about your heartbeat. You don't say, oh, wait a minute, you need to beat now. Huh? ちょっと今行動しなきゃダメだよっていうふうに言う必要もないです。 Naturally. 自然に行います。 Your digestion, you have a breakfast this morning. It's now there is a big factory digesting everything you ate. もう朝食食べたものすべてをもう工場で行っているように今消化の作業をしているわけです。 You don't think about it. それについて考える必要もないわけ You です。 don't say, hey, please, stomach, extract the vitamin, put the magnesium there. No. ちょっといいあなたはこのビタミン取ってマグネシウムをここに設置してというそんなこと言う必要もないわけ It です。 doesn't require thinking. 考えを要求していません。 It's automatic. 自動です。 It's the same for happiness. 幸せも同じです。 Don't think about it. Let it happen. それについて考えないでください。自然に行うようにしてください。 Let it rain on you. あなたの上に雨が自然に降るようにしてください。 Let it flow. ただ流れるようにしてください。 Let it be. 存在するようにしてください。 Let it be. Let it be. Beautiful song. Let it be. It's natural. You are born to be happy. もう幸せで生まれたわけですから自然にいていいんです。 And when you lose your happiness, 幸せを失った時は you think. 考えてる時です。 Thinking is a poison. 考えは毒です。 It's what create war, Fukushima, depression, それが戦争や disease, 福島や cancer, うつや everything. 病気やがんを全てを作り出す。 Just be. ただ存在するんです。 Be in the now. 今に存在するんです。 Now, I will give you a little tip 一つ、秘訣を与えます。 to avoid losing this happiness. この幸せをなくすないようにするために。 People are so desperate to be happy that they use alcohol. もう幸せが欲しくてアルコールを使ったり。 What happens when you drink a lot of alcohol? たくさんのアルコールを飲んだらどうなりますか？ You stop thinking. 考えは止まりますか？ No thinking. 考えは止まりますが、 But it's poison. でも毒なんです。 When you use drugs, some people shoot themselves with a drug. Immediately the brain stops thinking. 麻薬を打ったりしますね。もう突然もう考えは止まり
が That's the goal of every drug. 全ての麻薬のゴールがそれなんですけれども、 That's why people become addicted to だ drug から中毒になったりするわけです。 or alcohol またはアルコールに依存になったり、 or tobacco. またはタバコに。 Because suddenly, shoo, なぜなら突然 the brain stops thinking or think differently, 脳が考えを止めるか、また違うふうな考えになるわけです。 and they feel good. で、いい感じ、いい気分になります。 But if you feel now, でも今を感じれば、 you don't need alcohol, これはいらない。 drug, 麻薬も medicine, 薬もいらない。 nothing. You have everything inside you. 自分の中に全て持ってますから。 Just an example. 人に例えると、 How tricky the brain is. 脳がどんなに Some country, トリッキーなのか、時には like Mexico, メキシコの人たちは、 Korea, 韓国もそうですか、 love spicy food. もう辛い食べ物好きですね。 What happens when you eat spicy food? もう辛い食べ物を食べたらどういうことが起こります？ I mean, really spicy food. 本当に辛いものです。 I went to Mexico one time. メキシコに一回行った時に、 There was 5 kind of strength of spicy. もう辛さの違うレベルだと、5つ違うレベルの辛さがあったんですね。 Very strong, とっても辛いの。 strong, 少し強い、 normal, 普通の、 little strong, and not strong. もう弱い辛さ、もうマイルド、そんな感じで。 I take not strong at all. 私は全く辛くないものを取ったわけです。 I tasted でも味を見たら、 smoke coming out. And all the Mexican Raelian, メキシコのレイランたちみんなは、 they ate the strongest. もう一番強い辛さを取ってました。 And they look at me and say, really? 本当に辛いですかって言って。 I see you are addicted to drug. あなたたちはもう麻薬にもう依存になってるようなものだよって。 What happens when you eat spicy food? 辛い食べ物を食べてどうなります？ You damage your tongue. 舌にダメージを与えます。 You burn your cells on your tongue. 舌の細胞が焼けてしまうわけです。 That's why Mexico, Korea, and every country which eat very spicy food have the highest number of mouth cancer. ですからメキシコや韓国やもう一番辛い食べ物を食べている人たちはその舌のがんになる人が多いわけです。 Irritation, こうちょっと軽い炎症が起こって、 inflammation, 深刻な炎症になって、 infection, cancer. 感染になってもうがんになるわけです。 What happens when you burn? ですので焼けたらどうなりますか？ Your brain doesn't want you to suffer. で脳はですね、あなたが苦しんでほしくないので、 So the brain immediately creates a drug 脳がもうすぐにドラッグを作り出します。 which is very similar to heroin ヘロインととっても似てるものです。 to stop the pain. その痛みをストップさせるものです。 But this drug stops the pain でこのドラッグがこの痛みを止めて、 but make you feel good. で気分よくさせてくれる。 That's why people are addicted to spicy food. ですからもう辛い食べ物に依存になるわけです。 Many people were surprised when there is a car accident. もうたくさんの人たちが交通事故になった時に、 Some people lose one arm もう腕を失ったりします。 and they have pain but not so much. でもうその痛みはありますけれども、そんなひどくはないわけです。 They lose the arm fall and they have pain but okay. なくなってちょっと痛いけどそんな大丈夫なわけです。 And you touch a little bit the heater でヒーターを少し触ったら、 and wow, you scream like crazy でもう本当に痛くて叫びますよね。 because the body say, oh, it's just a little burn. No need to get the drug. 少しの痛みではもうドラッグを作りませんから、脳から Arm is cut. 痛く感じますが、 This is a big pain. もう腕を失った時は大きな痛みですから、 Drug coming. ドラッグが出てくる。 If not, you will die of pain. もうそうじゃなければもう痛みで死んでしまいます。 It's the same process when you eat spicy food, これが辛いものを食べた時に同じ過程です。 which is very bad for you. あなたにとってとっても悪いです。 So the body wants to feel good ですから体はもう気分よく痛いんです。 by creating drugs. このドラッグを作り出すことによって。 That's why you can be addicted to spicy food, same as you can be addicted to alcohol or to heroin, cocaine, tobacco.
食べ物もアルコールもヘロイン、コカイン、タバコもみんな同じようなことなんです。So kimchi, soft kimchi, で please. すからキムチもちょっとマイルドなキムチ食べてください。 I tried the kimchi one time. I cannot eat. 私が食べたキムチも辛すぎて食べられませんでした。So everything which burn なんでもこう舌が焼けるようなそういう is もの bad for your health. 健康にとってよくない。 That's why it's burning. ですから焼ける感覚になるわけです。 Everything too hot, Japanese people. もうですね、日本人は食べたりしますね。 Mouth cancer a lot in Japan because they drink tea too hot. なぜなら日本でももう熱いお茶を飲んだりしますので、たくさんがんがありました。 And for dessert, デザートの ice cream, アイスクリーム、 very cold, とっても冷たいもの、 which is burning also. それも焼けちゃいましたが、 You know, in winter, if you put your fingers in snow long time, very strong pain. 冬にですね、雪のところに指をこう差し込んで長く言うとですね、とっても痛いんです。 With ice cream, you do the same on your tongue. アイスクリームも自分の舌の上で同じことが起こってるんです。 And the brain creates the drug. ドラッグを作り出します。 So be careful with self-generated drugs. ですから自分自身が作り出すドラッグについてとても気をつけてください。 Never eat spicy. 決して辛い食べ物を取らないで、 Never eat or drink また飲んだり食べたり、 hot food, burning food. もう焼けるような熱いのを飲んだり食べたりしないでください。 I always wait. Meditation, you wait until it's cooled down. And you breathe, 冷めるまでですね、 you feel the now, you smell. 匂いを嗅いだり呼吸したりで待つんです。 And same ice cream. I never eat ice cream. アイスクリームも同じです。私も決して冷たいのを食べません。 I like ice cream, but I let it melt in my plate. アイスクリーム大好きですから、ちょっと溶けるまで待ちます。 When it becomes liquid like a cream, then クリームみたいにちょっと溶けたら I don't want to burn my mouth. 食べます。もう口が焼けるの嫌ですから。 So fulfill the now. ですから今を感じるんです。 You don't need anything. 何もいりません。 This natural drug, この自然なドラッグというのは beautiful drug, just balance of feeling now. 今を感じさせるための美しいこう、ドラッグ、 It's generated by the brain. それ脳によって作られるものです。 That's happiness. それが幸せです。 And you can stay like that forever. そうやって永遠に維持できます。 So a little trick to feel it more. それをもっと感じるための一つの秘訣は、 You all experienced this moment, very short moment of, we call it enlightenment. 覚醒という悟りというんでしょうか、そういう短い瞬間でも誰でも感じたことがあると思います。 Everybody experienced it at least one time in his life. もう人生の中で一度ぐらいは誰でも感じたことがあると思います。 It can be looking at the sunrise, もう朝日を見ながらとか、 listening to a music, 音楽を聴きながらとか、 looking at somebody, 誰かを見ながらとか、 can be walking somewhere, どこか歩きながらも making a music, 音楽を作るとか、 anything. 何でもいいです。 Where suddenly you feel one with everything. 突然全てと一つになる感覚を感じるんです。 And you, wow, そうすると、 wow. わーって I don't know why. 理由は分かりません。 And you don't ask why. そのなぜか理由も聞く必要は Because if you ask why, you lose it. なぜならなぜで聞くともなく Everybody, 失ってしまいますから。 at least one time. あります一度は For me, before being who I am now, 今の私になる前に私はありました。 it happened 4 times in my life. 私の人生で 4度ありました。 I was a little child 私が子供だった時、 in the garden of my grandmother, 私のおばあさんのその庭で laying down on my back 横になっていました。 and looking in October 10月に before the swallow, little bird, swallow. 雨がその Tsubame? スズメが Suzume. Suzume? スズメ Swallow. ツバメです。 Tsubame? Swallow, you know the swallow. ツバメわかりますね。 There was hundreds of them 何百のツバメが飛
they come together in October 一緒に10月にやってきて before migrating to the south, 南にその移動する前ですね turning 回ってました and singing. で歌ってました And I felt one with each of these birds. この鳥の一人一人一匹一匹と一つになる感覚を感じました I felt one with the earth, with everything. 地球と全てのものと一つになる感覚を感じました I was maybe 5 years old. 多分5歳ぐらいの時 That was the first time in my life. それが私たち人生で一番最初のものでした Second time I was about 15, 16. Maybe you had similar experience. 皆さんも似てるような経験があるかもしれません15、6歳の時です Laying down under a cherry tree チェリーの木の下で横になっていました with many flowers たくさんの花が咲いていて and the petal like sakura 桜のように slowly falling. 花がゆっくり And the happiness was unreal. 落ちていてこの幸せはもう本当に本物じゃないような感覚 I was becoming the sky, the tree, each petal falling. 私はもうその木に空に一つの花びらに一つ一つになったような感覚でした And the third time I was in Madrid 3つ目は私はマドリードに行った時に after the first encounter with Elohim, エロヒムとの最初の勝負の後です giving a public speech. 講演会でスピーチがあった時 And afternoon, でその午後に walking in the street of Madrid, マドリードの街を歩いていました suddenly a poem 突然詩が浮かんできたんで came. やってきました And I was talking and saying this poem, その詩を話しながら which I made. 私が作った詩です And wow, そしてワオと I was in space. 私はもう空間の中にいました And there was a fourth time. But これが4回目の what is important? で何が強い Everybody has this みんな experience. こういう経験があります Remember when it was happening to you. 私に起こったこのことを覚えて Remember. 思い出すんです思い出すんです Try to remember clearly. もう鮮明にそれを思い出すようにするんです You could have been a little child, a little bit later, a little adult, doesn't matter. 子供の時でもちょっと中間の時でももう大人になってでもいつでもそれは関係ありません Remember this feeling. この感覚を思い出すんです Different for everybody. みんなに違うことですが You probably had it 3, 4, 5 times in your life. 人生で3、4、5回あるかもしれません You don't know why. そういう理由は知りませんけれど And も you don't want to know why. 知りたくもありません But remember the feeling. こう感覚を思い出すんです Remember the feeling the first time, 一番最初の感覚 the second time, 2回目 the third time, 3回目 the fourth time. 4回目 Put them together それを一つにつなげるんです and feel again by mixing the 4 or 5 feelings. この4つ5つの感覚を一つに合わせるんです Automatically, そうすると自動的に it come back now. 今にいられるんです It's magic. これは魔法のようなもの If you feel it, それを感じると you feel the past experience. その過去の経験を感じますし You don't think about the past. それに過去について考えてるわけではないんです You feel again ただもう一度その感覚を感じるだけです these past experience. Put them together 過去の経験を一つに合わせるんです and immediately, そうするともう即時に like magic, 魔法のように you have it again. それの感覚にいられるんです Do it. やってみてくださ It's い magic. 魔法のようです Then by doing it regularly, それを定期的にやっていくことによって you can keep this enlightenment この悟ったような瞬間を forever. 永遠に感じることができ維持することができます Me, I'm with you now talking, 私があなたと一緒に話しているときに but I am with my little fellow at the same time. 私の小さいツバメたちが一緒に同時にいるんです I am making the poem in Madrid. マドリードで詩を作っていますし I am under the cherry tree 私はチェリーの木の下にいるんです right now. 今この瞬間です All mixed. 全てがミックスになって That's why I can be with you. ですから
ば皆さんと一緒にいられるんです。 Do it. やってみてください。 You have a treasure in your memory. あなたの記憶の中に宝があります。 Don't think about the past. もちろん過去を考えるわけではないんです。 Feel it. 感じるんです。 Why not forever? それはなぜ永遠に維持できないでしょうか。 If you ask why, なぜって聞くと you cannot. できません。 If you feel, それを感じると they all come together. それが一緒に来ます。 Because this is an infinity machine. なぜならこれは無限の機械だからです。 And when you ask why, なぜって聞く瞬間、 you limit it. それを限界を作ってしまいます。 When you feel, でも感じると everything is together. すべてが一つになります。 Everything すべてが and nothing. または無に。 Because everything is nothing. Everything and nothing are the same. なぜなら全能と無は同じだからです。 It's infinity. 無限です。 Like if I give half infinity to you, it's still infinity. 半分の無限を与えたとしてもそれは無限です。 Now, では we are here. 私たちここにいます。 And now. 今に And normal people 普通の人たちは believe 信じてますね。 happiness 幸せは is here ここにいて and now. 今だ。 But what is now? でも今とは何ですか。 What is now? 今とは何ですか。 Now is what time is it? 今何時ですか。 10:50 and 20 seconds. 20秒ですね。 So now is 10:50 and 20 seconds. 今は10時50分20秒ですか。 Is it? 本当ですか。 No. 10:50, 20 seconds, then 10,000 of a second. 10時50分20秒のまだ100分の1。 Is it now? それが今ですか。 No, because 10, 50 and 20 thousandths of a second can be divided more. 10時50分2000分の1秒はもっと分けられるんですね。 So right now is 10, 50, maybe 1 billionth of a second. 10時50分10億分の1秒ですか。 But can it be divided more? もっと分けられますか。 Of course, yes. もちろんそうです。 And you can divide it how many times? 何度もっと分けられるでしょうか。 Infinitely. 無限です。 Infinity 無限は in time. 時間の無限でもあります。 So there is no now. 今というのは存在しないわけです。 Now, when I do that with my hand, 私の手をこういうふうに上げると galaxies, 銀河が planets, 惑星が millions of generations of people died and are born. 何百万の世代が死んでまだ生まれてます。 On the little planet in my fingers. 私の指の中にちっちゃい惑星たちが Some of them may be thinking, well, wait a minute, what is time? 彼らの中では時間とは何だって考える人々もいるかもしれません。 And in the giant being we are inside, 私たちが中にいるその無限大の存在に during all your life, あなたの全ての人生が you could just move the finger. 彼らにとってはもう指をちょっと動かした瞬間かもしれません。 This is a beautiful teaching of Elohim. これは美しいエロヒムの教えです。 So there is no now. ですから今というのは存在しません。 We are in eternity, part of eternity, 私たちは永遠の一部です。 in an infinite succession of now. 無限の、一つ一つのつながりの中に So when you really feel now, ですから本当に今を感じていれば you feel all the past, all the future, 全ての過去と全ての未来を同時に感じます。 which both are infinity, その両方が無限です。 in an illusion of now. もう幻想的な今の中では Because there is no now. ですからなぜなら今というのは存在しませんから We are part of this eternity. この私たちはこの永遠の一部です。 Now, is there any here? ここというのは存在しますか。 Where are we? 私たちはどこにいますか。 In Asia? Yes. アジアですね。そう More precisely, もっと正確に in Japan? 日本ですか。 No. 違います。 Okinawa. 沖縄です。 But this city, what is the name of this city? オンラインソ
Onnasan. But no, we are in this room. 違います。この部屋にただいるんです。You're on your chair. あなたの椅子の上に。On your chair? あなたの椅子。 Where are you? それはどこにありますか？ The you is on the right cheek? Huh? あなたはその Or the left part of your ass? 右のお尻の上です。 Where are you? 左のお尻の上。 Anus? Maybe. Which part of the anus? 肛門のどの部分の上に座って Where is you? あなたはどこにいます It's my brain. Okay, it's my brain. Which part? これは私の脳で、脳のどこの部分にあなたは Which part? Because there is a precise place where you are. If there is here, あなたがここって言えるこの正確な脳の場所はどこですか？ between my right here and my left here, 私の右の耳と左の耳の right in the middle. ですか？ Why? 真ん中ですか？なぜですか？ Why more than front or up? 前とか上とか。 Maitreya, you are teaching it. It's in the supra-consciousness. マイトレはあなたは超意識を教えてくださってます。 Okay, supra-consciousness is made of many neurons. 超意識というのはたくさんのニューロンによって。Which one? どのニューロンのことですか？ Which one? どのニューロンのことですか？ The middle one? 真ん中のもの。 We don't know. 私たちは知りません。 And is made of more smaller molecules もっと小さい分子によって作られているんです。 and smaller atoms また原子。 and particles. それでまだ粒子。 So there is no here. ですから今というのは There is no here. It's an illusion. 今というのはもう幻想です。 We are everywhere 私たちはあらゆるところにいて、 and nowhere. そして無に存在します。 And we are now で私たち今にいて、 and in the infinity of time. で無の時間の中に When you feel that, それを皆さんが感 you don't need any drug. じのドラッグもいりま You せん。 don't need any alcohol. これもいりませんし、 You are everywhere あなたはあらゆるところに存在 and nowhere で無です。 in space 空間の中で、 and time. そして時間の中で、 Enjoy this meditation. この瞑想を偶然の